Kokti salo Dolai Hangkurni Mono RD block ni bising khopjaknai Koromchora Town Hall nogo Council of Tripura Hoda Longtrai Valley bwkhasteni kaisa kokchap panda khaijakha. O pandao narwai wngwi phaimanjakha Tipra Hodani Narong Birendra Tripura tei Jamatia Hodani wngwi Ganga Jamatia, Kolai Hodani wngwi manjakha Anup Koloi, BSCO ni wngwi manjakha Omollo Reang tei Khotriyo Somajni wngwi Jugendra Debbarma akosong. DD report, Chumui TV. I obostha oi ang tai kaisa sano chwng Tiprasa rok bwswk barikha. Hingke o Tiprasa ni rok khe ang nono bono sai khwnanai je chini Tripura rajyo 1951 o chwng Tiprasa rok bahai obostha tongmani. 1951 o Tripura, Debbarma ba Tripuri milogwi 1951 tongo, as per Bharat Sorkarni census onupate 1,50,971 jon bo wngkha. Erpore 1961 o suru ei Tripura Debbarma mila wngkha 1,89,000, ebong 1971 wngkha 2,50,000, 1981 o 3,30,000, 1991 4,61,000, 2001 o 5,43,000, 2011 khai 5,92,000 wngkha. Bo Tripura Debbarma milogwi. Hingke Reang rokni naidi, borok 1951 tongmani 8471, erpore 56,597 wngkha 61 o, erpore wngkha 64,782, erpore 84,000 wngkha 81 o, erpore 1991 wngkha 1,11,000, ebong tabuk 2001 wngkha 1,65,000, ebong 2011 de wngkha 1,88,000 bo Reang rok. Next Jamatia, Jamatia rok 2064, erpore wngkha 61 o 24,000, erpore 71 o 34,000, 81 wngkha 44,000, 91 wngkha 60,000, erpore nini kuri dai wngkha 2001 o 74,000, tabuk 83,317. Whereas Changma rok 2051 wngkha 60,277, erpore 1961 wngkha 22,300, erpore 1971 wngkha 28,662, ebong 1981 wngkha 34,791, 1991 o bo barikha 96,096. Erpore kisa komikha, komimani bono o je Bangladesh government bai Shanti Chukti khai, Parbotyo Chottogram Shanti Chukti khai borok surrender khaimani bagwi komikha, wngwi 64, tabuk 79,813, tar mane 80,000. Ei obostha. Hingke erpore Halam rok bo haino, ang tei o jang bisa bistarito thangliya, bo baki dopha rok barimani songkhai kom, mane within the general ratio hisabe growth, briddhi har boni thik tongo. Same tongo, same. Same tongo. Kintu onano excess